Naiwi naibaidi hasteni lukurok chini takhuk khoroksa nok hor nangwi khamwi thangmani, o khamwi thangmani jaga chini EM bo haino thangwi tongo visit khainani. Tei bo haino lukurok bo haino, lukurok bo haino je mansak twi laiwi tongbaio o nukhungo. Swrapsani bagwi phano chamung wngnani bagwi twi laiwi tongbaio, phailaiwi tongbaio. Tei bo haino chwng khnamani swkangbo thangjak tongo, ungkulok bo phaiwi tongkho hwnwi khnao. Thansani mario, thansani logeo nuklaikha chwng khoroksa tei khoroksa chubalaimani. Obo hai chubalaimani bisingtwino chwng jotono thansa omoni mari nukha. Naiwi naibaidi hirani jugo bobo twi hai bridge twino Tiprasarok cholwi tong. Notun Bazar Malbasani chini bataini EM bukhuk Doli bo haino o lama twi himwi tongo. Joto hasteni lukurok naiwi naibaidi obo wngkha 232 poribar himmani lama, 232 poribar himmani lama, him botok lama jotono naiwi naibagradi. Joto hasteni lukurok bobo twi hai lamarok twi chini Tiprasarok himwi cholwi tong. Visit khainani phai tongo chini EM. Nai mokol bai tongwi nukphaikha. Bo chini Tiprasarokni drinking water facility bo Isor bai omo bo se wngma. Chini government. Naiwi naibaidi hasteni lukurok bobotwi bobotwi lama twi o amchaini lukurok himwi tong, even chini EM bo haino obotwini himwi tongo. Para para kasawi visit khai tongo, ayang bwskango nok khamjak visit khainani. Bo twi bai rang, rang phaimle. Bo khe toilet, jang bo khe toilet. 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 Oro khe naha to tok samo tei salai khe bo tre kho aro ma tong lai din je o ta bondo khe tong ma ko jai. Moha ho snam ya. Bo khe msa class jora ma bo school khe? Primary class 5 jora. Class 5 jora. Hingkhe bo haching rok le kma kma wngkha khe? Bo flu khaina hi khe tak lockdown hi bathagwi khaimaya. Acha. Class 5 jora ni ro master khub suka? Kwnwi. Kwnwi? Satro le msa ka? Satro joma sat jona. Satro sat jona? Acha. Hingkhe jang bo khe kma? Songno. Maimi, bo khe kitchen, maimi songno? Ro de maimi songjar ya? Sanai phera di. Bo khe dokan. Dokan. Bo khe dokan, eh? Bo khe to oro ni kitchen dokan songkha de. Bo khe maimi songno. Ita boro nai di. Bo khe song to. Tiprasa ni school ni kitchen bo khe do. Phaida jang bai. Toilet. Abo toilet naigra na. Bo khe? Phaida bono sa phaida. Bo de khino. Dirgo bosor ni khino bo chehara. Ke bro khi tong chehara. Khim suke bolong rogo, tma rogo berai khilai jahana. Bolong rogo. Acha. Hingke roni master in charge khe sbo? Ronjon. Ronjon dengkhama. Ronjon kma? Ronjon Riyang. Ronjon Riyang, bukti parani? Oro Khumulwng. Khumulwng. Acha. Chwng borok manai le. Khino, khino le hino doka pokroi no pokroi pas block ma. Twi bukroi. Jaga. Para khungthamni school bo? Sorki bela se abo khe. Sorki sor phaiya Roma pore nai? Wa, sorki bai botrem sa char? 6 kilometer sinai nyam. Bebro adha ghonta. Tre 4 kilometer, 4 kilometer se hero ro phaima pore nai. Bo kuno school ni no de so na bo suni no.